بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 472. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه, rapporté par Sayyidina Sahl ibn Sa'd رضي الله عنه, enn sahabi, nou ti gagn lokazion ekout enn tigit brievman lor so biografi. قال, li dir, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, enn dimoun, enn misie vinn get Rasoulullah صلى الله عليه وسلم e li dir li, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، دلني على عمل, montre mwa enn kalite aksion, إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس, ki kan mo pou fer sa aksion la, Allah سبحانه وتعالى pou kontan mwa e bann dimoun pou kontan mwa. Montre mwa enn kalite aksion ki kan mo pou fer li, Allah pou kontan mwa e bann dimoun pou kontan mwa. Donk, e bann dimoun pou kontan mwa, ki vedir, sa vedir bann dimoun pou ena, kouma bann oulama explike, bann dimoun pou ena enn pansan ver mwa. Zot pa pou ena degou pou mwa, zot pou esey evit mwa, e zot pou kontan mwa enn kalite, zot pou ena enn bann santiman pou mwa san ki zot bizin swazir. بدون اختيارهم. Kouma dir, kan nou kontan enn dimoun, nou pa swazir, nou dir, "Sannla la, les mo kontan li." Li vinn otomatikman. Kouma dir, kan nou trouv dimoun la, nou kontan. Li pa vinn, kouma dir, kan nou trouv li, nou anvi sove. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم reponn li, فقال, li dir, ازهد في الدنيا يحبك الله. Fer zuhd dan dunya, Allah pou kontan twa. Donk, ki vedir zuhd, kouma nou deza explike, az-zuhd vedir nou, literalman, nou pou dir nou res lwin depi dunya, me sa pa vedir exakteman res lwin depi dunya. Enn dimoun ki fer zuhd, donk enn zahid, li pa neseserman enn dimoun mizer. Enn zahid, li pa neseserman enn dimoun ki demini, ki, kouma dir, li telman o ba de lesel ki li imilie. Li pa neseserman enn dimoun ki pena dignite. Non, li kapav enn dimoun ki ena pozision, li kapav enn dimoun ki ena larzan, li kapav enn dimoun ki ena bann eleman dunya. Me selman anmemtan, li kapav enn zahid. Si sa, li vinn zis so lame, dan so lame, e li pa vinn dan so leker. Si sa larzan, sa dibien ki li ena la, li zis dan so lame, li pa dan so leker. Kouma Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dir, inn koze, inn dir ki kantite bon enn rises ete, enn mal ete, dan lame enn bon dimoun. Ki kalite bon enn rises ete dan lame enn bon dimoun, si atraver sa rises la, dimoun la gard bon relasion avek so fami, صلة الرحم. Atraver sa rises la, li pe permet sa dimoun la, sa rises la pe permet sa dimoun la fer sadaqa, donn bann dimoun ki mahroum, bann dimoun ki demini, donn zot zot di ladan. Alor ki kalite bon rises? Alor sa dimoun la, li enn zahid. Alor enn dimoun ki rises pa'nn rant dan so leker, li res dan so lame. E seki bien inportan, bann oulama mansione sa, dunya la, li vinn enn wasila, sa vedir li vinn enn mwayin, li pa vinn enn fin dan limem. وسيلة ولا غاية. Li enn mwayin pou nou viv lor later e pou nou fer ibadat Allah, sa ki nou obzektif. Me li pa vinn enn bi dan limem, sa vedir li pa vinn enn obzektif limem. Sa vedir enn dimoun li pe viv pou dunya. Par exanp, li pe viv pou gagn enn kalite rises, li pe viv pou enn pozision. Kan li fini gagn sa pozision la, kan li fini gagn sa rises la, li dir, "Aster la, mo kapav ale, mo kapav mor, mo'nn fini, mo'nn reisi dan dunya." Non, sa pa vedir reisi dan dunya. Reisi dan dunya, sa vedir mo'nn reisi viv ladan, pou ki kan mo ena pou rann kont, mo latet ot. Mo'nn reisi viv ladan pou fer ibadat Allah kouma bizin. Alor, sa dimoun ki pran dunya zis kouma enn wasila, pa kouma enn lafin dan limem, pa kouma enn obzektif, enn bi dan limem. E enn dimoun ki Allah سبحانه وتعالى li kontan li, li pa vinn esklav dibien, li pa vinn esklav larzan, esklav lezot eleman, li pa vinn esklav pozision, tousala. Kan enn dimoun li fer zuhd koumsa, dunya pa'nn rant dan so leker, lerla Allah سبحانه وتعالى kontan li. Parski kan ena Allah dan leker enn dimoun, dunya pa kapav rant ladan. Alor, nou pou trouve ki ena de kote. Enn dimoun kan li dan dunya, Ena enn kote dan li, so rouh, ki li, li atase avek Allah. Rouhani. Ena enn lot kote, so nafs, so lekor, li, li atase avek dunya. Donk, ena toultan sa lalit la, sa tug of war la ki ena enn kote avek lot kote. Alor, sa dimoun ki fer zuhd la, li donn priyorite toultan sa rouh ki atase avek Allah la. Enn lot fason nou konpran, fer zuhd dan dunya, se kraz sa nafs avek sa lekor ki li, li atase avek dunya la. Mem si dimoun la ena rises, ena mwayin, me li pou res lwin. Li pou prefer donn, li pou prefer nouri so rouh, nouri so koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla Allah pou kontan li. E sa avek posibilite, savedir, enn lot fason bann oulama explik sa, ki li res lwin depi bann kiksoz, alor ki li ena posibilite pou fer sa bann kiksoz la. Ena dimoun, li res lwin depi enn kiksoz, olie li pa fer enn kiksoz, kifer? Parski li pa kav. Si li ti kav, li ti pou fer li. Enn dimoun, li res roza. Li kav manze, li ena manze, foul la, selman li swazir pou pa manze akoz Allah. Me ena dimoun, li fin, li swaf, si ou donn li manze, deswit li manze, parski li ti fin, swaf, parski pa ti ena. Ena dimoun, li pa pe fer enn pese, alor ki li ti bien kapav fer li, parski akoz Allah. Sa se zuhd. Me enn lot dimoun, li, li pa pe fer enn pese parski li pa pe kav fer li. Me Allah kone dan so latet ki ena, dan so lespri ki ena, ki li pe rod enn mwayin pou li fer sa pese. Donk, li vinn osi dan niyat, dan dispozision dimoun la so interyer. Alor, kan enn dimoun li res lwin depi dunya, li fer zuhd, li pa neseserman res lwin depi dunya, li fer zuhd avek dunya, alor Allah subhanahu wa ta'ala kontan li. E nou redir, se pa neseserman enn dimoun mizer ki demini. Li kapav enn dimoun ki ena larzan, li kapav enn dimoun ki bien dan dunya, me selman, an tout konesans de koz, li swazir pou retourn li ver Allah subhanahu wa ta'ala, e de se fe, lerla, ou pou trouv li, li res lwin depi sertin bann kiksoz, mem si li halal, li res lwin depi sa zis pou akoz Allah subhanahu wa ta'ala, e li pran sa dibien ki Allah inn met dan so dispozision la, ek so lekor, li depans sa dan sime Allah. Li fer fi sabilillah, li fer jihad dan diferan fason fi sabilillah. Alor, lot parti, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wazhad fima indan nas." E res lwin depi seki dimoun ena, depi posesion dimoun, yuhibbukan nas. Bann dimoun pou kontan twa. Dimoun la, li anvi ki Allah kontan li, sahabi la, e li anvi dimoun si kontan li. Donk, li explik li kouma Allah pou kontan li. Aster la, kouma dimoun pou kontan li, res lwin depi seki dimoun ena. Res lwin depi kiksoz dimoun. Mo pe tradwir az-zuhd par res lwin. Me sa vedir osi boukou zafer, nou bizin konpran li. Alor, bann oulama explike ki seki ena dan lame dimoun, posesion dimoun, nou bizin pa anvie sa, nou. Nou bizin pa konvwat sa. Seki pou dimoun, li pou dimoun. Nou pa get li, nou pa ris leker lor la, nou pa zalou li. Nou respekte li. Lerla sa dimoun la pou kontan nou. E samem nou trouve azordi ena laenn ant bann dimoun, ena lennmite ant bann dimoun. Kifer? Parski dimoun pe lager lor bann kiksoz. Sannla ena enn kiksoz, lot la pe konvwat sa, lot la pe zalou sa. Alor, nou retourn lor sa trwa eleman inportan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li sakre pou enn dimoun. Ena so lekor limem, savedir so kote fizik, ena so ird, so loner, dimoun la so loner, so repitasion, avek ena trwaziem, dimoun la so dibien, so bann posesion materyel. Alor, dimoun la so lekor, ki vedir fer zuhd konsernan dimoun la so lekor, se ki nou pran prekosion avek dimoun la, nou pa les li gagn difikilte, nou pa fer li ditor, nou pa bat li, nou pa, kouma dir, fann so disan. E anmemtan, nou pa donn li enn kalite difikilte kot so lekor pou soufer. Nou pa fer enn fason ki li malad, ki akoz nou, li pou gagn difikilte fizik. Nou pran lexanp, enn patron avek so travayer. Li pa sarz travayer la enn fason kot dimoun la telman li fatige, so lekor pe soufer avek sa. Definitivman, li pa pou kontan li. Li pou dir, "Get sa, akoz sa dimoun la, get kouma mo pe rinte." Donk, respekte sa, lintegrite fizik sa dimoun la. Deziem zafer, dimoun la so ird, savedir so repitasion. Alor, fer atansion, la, li vinn sirtou avek seki nou dir, seki nou koze, e dan nou lepok, seki nou ekrir osi, parski ena boukou bann koze ki ale lor, par seki nou tipe avek nou lame, ouswa lor portab, ouswa lor computer, lor Facebook, lor WhatsApp, tousala. Alor, boukou bann repitasion dimoun afekte avek sa. Get bien seki nou dir. Ena fwa nou dir bann zafer ki met bann dimoun dan lanbara. Nou dir bann zafer ki imilie bann dimoun. Nou dir bann zafer ki pran loner, pran dignite bann dimoun. Donk, li kapav vinn dan boukou bann gran pese. Par exanp, ena dimoun li fer ribat deryer so ledo, li fer ribat so frer, so ser deryer so ledo. Li fer bohtan, li met bann fos sarz, li koz bann koze bonavini, bann koze traver. E ena bann koze ki dir san move lintansion. Ena dimoun so lalang nek bate, li pa kone ki li dir. Selman kan li koze, li imilie sannla la, li anbaras lot la la, li met dimoun dan difikilte, donk li port atint a repitasion dimoun, seki li dir, seki li poste lor bann rezo sosio, tousala. Alor sa donn difikilte dimoun dan zot loner, dan zot repitasion. Alor, tan ki enn mousalman, li res lwin de, li fer atansion seki li dir, atansion seki mo dir, li pou fer sannla la anbarase. Li pou fer lot la la santi li imilie. Atansion seki mo dir, mo pou al fer ribat. Tan ki kapav, nou onor bann dimoun, ouswa nou res trankil. Nou fer atansion seki nou dir. Lerla, definitivman, dimoun pou kontan nou. Si nou bann dimoun kouma koze kreol dir, nou koz ninport. Kan dimoun pou trouv nou pe vini, pou dir, "Ayo, sa, mo prefer res lwin." Ouswa kouma nou pe call dimoun la, li trouv nou non lor sa call la la, li pou dir, "Sa, mo pa anvi pran sa. Sa, li pou koz ninport sa." Ouswa, ena pou invit tel dimoun, "Non, sannla la, li koz ninport." Trwaziem zafer, dimoun la so dibien, so posesion. Res lwin depi sa. Dimoun la so larzan, kan ena pou fer biznes avek li, fer biznes la bien. Napa kokin, napa pran ladan. Kan nou ena pou deal bann zafer, ne serait-ce ki bann tipti zafer, nou sort deor la, dimoun la so soulie, so savat, nou pa pietinn li, linn poz li bien, enn dimoun an lord, nou vini, nou pietinn li, nou ale, linn devie anba lao, linn ale. Li fer dimoun la gagn lot kalite santiman. Donk, nou pa kre bann santiman de degou koumsa pou nou. Dimoun la so posesion, savedir, sipa nou pe pran kiksoz prete avek dimoun, kan nou pe retourn li, li pa parey. Ouswa nou pe abize dan pran prete. Ouswa nou pe servi dimoun la so kiksoz, koumadir pou noumem sa. Ena dimoun defwa dan enn pozision kot li pa kapav dir nanye. Depar so relasion avek ou. Me lerla, dimoun la, li pou gagn bann santiman negatif. Sannla la, be, koumadir, lot kou, li pou gagn tandans res lwin. Li pa pou kontan, sa dimoun ki fer sa la. Alor ki li trouv enn dimoun ki pe respekte so propriete, ki pe pran swin so propriete, li pou kontan sa dimoun. Lot zafer, kiksoz ki dimoun posede, li pa zis larzan, li pa zis bann zafer materyel, li, par exanp, dimoun la so letan. Respekte dimoun so letan. Napa pran dimoun so letan, napa fer dimoun, par exanp, atann pou nanye. Napa tard dimoun pou nanye. Si dimoun la pe investi so letan, fer enn fason ki letan la, li vo lapenn. Li pe gagn kiksoz. Pa fer dimoun atann pou nanye, pa kokin dimoun so letan. Par exanp, ouswa bann lezot kiksoz ankor ki bann dimoun ena. E kan nou pou fer sa, nou pou respekte bann dimoun zot kiksoz ki sakre pou zot. Lerla bann dimoun definitivman pou kontan nou, li sikolozik sa. E kan nou pou fer zohd, donk dan dunya Allah pou kontan nou. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann meyer mousalman, bann meyer adorater pou li, bann zahid, lerla li kontan nou, e ki li fer nou vinn bann meyer sitwayin dan nou pei, bann meyer frer, ser, bann meyer paran, ouswa zanfan, manm de fami, bann meyer eleman dan nou kominote, pou ki nou azir dan tel fason avek zohd, pou ki bann dimoun finalman zot kontan nou, e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat lor nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.